Hei, Ulli on siin. Selleks, et ma saaksin paremini oma autode kallal tööd teha, on mul vaja teha investeering tulevikku. See tähendab seda, et kui mul on hetkel olemas mingisugused tööriistad, siis mul on ka tegelikult päris palju asju puudu, kaasa arvatud ka mõned nii-öelda basic tööriistad. Selleks tegin ma mingi aeg tagasi ühe tellimuse ja nüüd see tellimus on mul pakiautomaadis kohal, nii et lähme vaatame, mis on. Samuti lähen hüppan ka poest läbi ja teen ühe suure investeeringu oma tulevikku. Nii et tule minuga kaasa! Alustame oma teekonda linna. Linna jõudes meie esimene sihtpunkt on Omniva pakiautomaat. Sinna pakiautomaati saabus täna üks suur karp, mille sees on igasugu põnevaid ja kasulikke tööriistu. Enne veel, kui aga saan näidata, mis selle paki sees on, siis võtame aga suuna poodi. Selleks ajaks paneme ta kõrvalistmele. Poes käin ma välja suure raha, kuid see on ikkagi investeering tulevikku. See investeering on mulle endale väga põnev ja ma ei jõua oodata, kuni saan seda teile tutvustada. Nii, asjad on olemas, aga enne veel, kui ma näitan siis, mida ma tellisin ja mida ma siis ostsin, siis vaatame üle minu praeguse tööriista arsenali, et siis saab aimu, mis mul võis puudu olla. Enne veel, kui me tööriistade juurde lähme, ütlen ma kindlasti selle ära, et need asjad on mul olnud kuskil 5 aastat, mis tähendab seda, et nad ei ole enam nii komplektsed, nagu nad ostes olid. Küll aga on nad hästi palju kasuks mulle olnud ja ma olen enam kui kindel, et nad on ka tulevikus mulle väga kasulikud. Nii, kõigepealt on mul selline 2,5 tonnise tõstevõimega hüdrauliline tungraud. Nagu ma juba mainisin, on tükk aega kasutuses olnud ja selle ajaga on ta siis suhteliselt palju roostet endale külge korjanud ning lisaks on tal siis ka kummipadi kadunud siit. Aga see ei ole väga suur kaotus. Järgmisena on mul selline siis narrede komplekt, millest on samamoodi mingisugused tükid juba kadunud ja mingisugused asjad juba katki, aga siiski enamus sellest on olemas ja enamus sellest töötab, nii et saan seda hästi palju veel kasutada. Siis on mul olemas ka kruvikeerajate komplekt, nii ristpead kui lapikud ja need on kõik magnetiseeritud otsaga, et oleks natukene lihtsam. Tükk aega on mul olnud ka siukene leht silmusvõtmete komplekt, milles siis number 32 on puudu. Selle ma minu arust laenasin kellelegi välja, aga tagasi pole saanud. Aga samas, ega number 32 ei ole tükk aega vaja, või väga harva on seda vaja kasutada, nii et pole väga hullu. Ja siis on olemas mul ka salongi tööriistade komplekt, selleks, et ma saaksin siis salongi ilusti lahti võtta ja tagasi kokku panna, ilma et ma midagi seal ära kahjustaks või ära lõhuks. Ning igal inimesel või igal siis autoga tegeleval inimesel on olemas siis ka siukene miljoni kast. Siin miljoni kastis on mul igasugused erinevad üksikud tööriistad, nagu näiteks 1/4 3/8 adapter, 3/4, vabandust. Mingisugune pirn ja siin sees on igasugused nipet-näped asjad veel, nagu näiteks traathari, lõiketangid, mingisugused lisajuhtmed, mida võib kunagi vahe olla, igast lisapirnid, veel mingisuguseid võtmeid, tellitav, siis mutrivõti
ja veel igasugust pudi-padi, mida ma saan kasutada siis nii mõnegi teise auto tarbeks kunagi äkki, kui tekib juhus. Lähme siis selle kõige tähtsama osa juurde. Mida ma täna siis ostsin või sain? Need kõik asjad, miinus see üks, on siin ilusas tööriistakotis, et mul oleks lihtsam neid endaga kaasas kanda. See, mis välja jäi, on niisugune painduv haarats, mille otsas on siis magnet ja ka LED-valgus, et ma saaksin siis mootoriruumi või kuhugi mujale kukkunud polte, kruvisid, seibe ja nii edasi ilusti lihtsasti kätte. Järgmine asi on siin kohe multimeeter. Mina tegelikult elektrist väga midagi ei tea, peale selle, et 9-voldine patakas vastu keelt teeb siis haiget. No mitte päris haiget, aga surakat. Ja see multimeeter siin aitab siis mul tulevikus õppida elektrit, aidata siis ka diagnoosida ja parandada vigu. Järgmine, mis ma siit kotist välja võtan, on selline magnetkauss. Minu üks suurimaid pahesid on see, et ma viskan kõik need mutrid ja poldid, mis ma lahti keeran, viskan kuskil ühte hunnikusse kokku ja siis jalutan 5 korda üle nendest, nii et kõik need lähevad laiali. See aitab mul siis paremini organiseerida kõik vajalikud poldid, mutrid, kruvid, seibid, et need ei satuks minu miljoni kasti. Järgmine, mis siit välja tuleb, on täiesti tavalised näpitsad. Nagu ma juba enne näitasin, siis mul on olemas lõiketangid, aga tavalisi näpitsaid mul ei olnud. Järgmine asi on niisugune vaibanuga. Samamoodi igatpidi vajalik asi, mis oleks võinud mul juba ammu olemas olla, kuid millegipärast ei ole ma endale soetanud niisugust asja. Järgmiseks võtan ma siit kotist välja igasugused erinevad kaabitsad. Ja nende soetamise märk on see, et need aitavad mul igasuguseid näiteks kruvisid pingutada ja igasuguseid erinevaid siis tihendeid lahti kangutada, et võib-olla säästa, mis ma saan, et ei peaks kohe kõike uut ostma. Järgmine on jälle siis elektriga seonduv asi, on niisugused juhtmetangid ja tegelikult on siin terve komplekt, et ma saaksin siis jällegi rohkem elektrit õppida ja rohkem ise kodust asju teha. Järgmine asi, mis ma siit välja võtan, on niisugune lukustustangide komplekt, mida oleks võinud varem olemas olla, et igasuguseid voolikuid ja nii edasi siis lahti võtta, ilma et ma kõike täis tilgutaks. Aga siiani ei ole olemas olnud, aga nüüd on vähemalt. See on siis niinimetatud ühekordsete klambrite avamiseks. Neid klambrid ma olen peamiselt kohanud Audi jahutusvedeliku küljes ja ma olen kõik need siis ära lõhkunud ja asendanud mingisuguste teiste klambritega ja äkki sellega saan teha mingisuguseid kiireid parandusi ja siis säästa ka neid klambreid, et taaskasutada neid. Ning mul on siis olemas ka kuuskant mutrite ja, kuuskant poltide avamiseks vajalikud tööriistad. Tööriistakastis mul on umbes selline, niisugune pisemas mõõdus, võib-olla isegi natukene pisem, aga kindlasti tuleb ette ka niisuguseid suuri polte, millel mul siiani ei ole siis olnud korralikku tööriista avada. Ning kõige tähtsam asi, mis ma ostsin, on minu esimene siis akutööriist, on Makita kõrra-kõrra. Täpsemalt on ta siis Makita TTV 300 aku löökmutrikuvi keeraja, millel on siis 4 erinevat kiiruse ja jõuvalikut. Tal on ilusti olemas siis töölamp,
ja selle üle olen ma kõige rohkem õnnelik, sest et see on minu kõige esimene aku tööriist ja kui ma selle ostsin, siis Makita andis paberiga kaasa siis ka sükse ülevaate, et mis tööriistu neil veel on ja mul on neid kõiki nüüd kohe praegu vaja. Aga mis me siis lihtsalt niisama sellest kõrrast räägime? Lähme proovime kohe ära. Kuna see on minu esimene aku tööriist, siis ilmselgelt mul pole neid spetspadruneid, mis siia otsa käivad, aga ausalt öeldes ei ole mul liiga kahju nendest hülgedest, nii et proovime kohe, mis ta teeb. Ja polt on käes ilusti. Ja läheb ilusti kinni ka. Aga selle pingutame veel käsitsi üle. Ja mis on selle Makita juures eriti lahe minu arust, on see attention to detail, et see ots helendab pimedas. Kui nüüd tänane päev kokku võtta, siis minu arust oli täitsa edukas päev. Ma sain päris palju tööriistu juurde, mis, nagu ma ütlesin, on investeering tulevikku ja need aitavad mul siis tulevikus paremini oma autode kallal nokitseda ja sellega kaasnevalt siis paremat contenti luua siia YouTube'i. Kui sa jõudsid nüüd siia video lõppu, siis kõigepealt ma tänan sind vaatamast. Kui sulle meeldis, mis sa nägid, see on minu kõige esimene siis nii-öelda vlogi tüüpi video. Ja kui see meeldis sulle, siis sa võid julgelt vajutada like. Kui sa tahad näha ka minu tulevasi näiteks autopersoonilugusid või muid siukseid vlogi tüüpi videosid, siis vajuta kindlasti subscribe ja võid alla kommentaariumisse kirjutada ka tere kõrra, et minu uus Makita kestaks võimalikult kaua.